Rasmus Poisel on tegemas viimast pööret ümber maandumisnõlva ja siis on teda ees ootamas. Nüüd on kõik olulised pöörded tehtud ja Rasmus Poisel on lähenemas Enerviti telgi alla, kus on võimalus võtta viimane kosutus lonks juua. Enerviti telgialt läbi ja ei, Rasmus ei taha juua, vaid tüürib. Rasmus Poisel on asunud tõusule, tõmbab ennast kohe ülesse ja meil on hea meel või kohe varsti tervitada Rasmust. Kui näeme ka juba järgmisi võistlejaid tulemas siia sellele maandumisnõlval trampliinile. Ja Rasmusel jääb nüüd veel umbes 3-40 meetrit tulla ja siis on ta finissis tänase jooksu võitjana. Eelmine aasta isa tal ei lubanud seda võistlus kaasa teha, oli veel poiss nõnda väike. Selle aastal on Erki Poisel ise ka stardis pärast aastast eemal olekud suures spordist, nii et saame isa ka tervitada poja võidu puhul tänasel päeval 23. aprillil. Aga nüüd vist Rasmus on juba anna nägemisulatused. Ootan veel viimast hetke. Kui on tulemas siit ka järgmised võistlejad, on sisenemas sellele maandumisnõlva lõppe auku. Enerviti telgialt läbi, tulge Enerviti telgialt läbi ja sealt alustate tõusu siis siia, meie liigume finissi poole. Ja tundub, Kristo, et enamus lapsi on sinu juurest juba läbi jooksud ja enamus on neist tulemas siia sellesse kohta, mille nimi on Tehvani mäejooksu finish. Ja ma arvan küll, et suurem osa lapsi on tulnud. Üks poiss on nüüd esimeselt kilomeetrilt ka veel läbi saanud sealt stardialast. Nii et sellel väiksel noormehel jääb nüüd minna natukene vähem kui kilomeeter. Samm on väga reibas veel ja tuleb sõber minna. Palju ei ole jäänud. Nüüd saab laskuda, nüüd saab veereda ja siis tuleb jälle tõus vakata. 9 minutit on kulunud startist aega. 12.09 on kell, tähendab seda, et see, et rada ikkagi pikemas eeti, on juba annud tunda, sest eelmine aasta oli võitjaega orienteeruvalt 7 minutit. Kui Rasmus Poisel paistab, meil liigume finissi joone pealt. Rasmus Poisel number 11, laste jooksu võitja. On nüüd tulemas oma võiduka lõpupoole, nartus näole Rasmus, käed taevupoole! Ja tuletame siis kõigile lastele meelde, et kõige naerevama ja kõige lõbusama näoga laps, kes täna finisseerib Hanno. Vaatab, kes see laps siis on, saab täna eriauhinnaks Tõrva ekstreemjooksu, 10. juuni ekstreemjooksu, vaba pääsme. Ja Rasmus, kuidas kommenteerid, oli raskede jooks sinu jaoks? Mis oli kõige raskem? Kas need tõusud seal raha peal või see viimane? Viimane. Pole midagi, kõik on väga hästi, mine all on taastusala ja kõik liitub. Rasmus ootab gentlemane helikult järgmised võistlejad ära. Number 22. Kuidas on su nimi? Sten Järgenäis. Sten, kuidas kommenteerid tänast jooksu? Oli see sinu jaoks esimene või teist korda juba? Teist korda. Kas Sten aasta oli raskem või täna? Teine aasta. See raskem. Selge, oled teinud suurepärase töö. Aitäh sulle ja mul on ka tütarlaste võite siia. Tule korra siia poole. Mariliis Alt on tulnud kaugelt maalt siia Otepääle võistlema. Mariliis, sinu kommentaarid peale tänast võitu. Hästi. Määratus näol ja kõik on hästi. Jah. Selge, suure aitäh sulle. Oled teinud Otepää jooksu. Ja palju õnne võitjatele Rasmusis poisse poolelt ja Mariliis tüdrukute poolelt. Huvit on jah see, et tüdrukud ütlevad usna kergelt. Annab mõelda korraldajatele järgmiseks aastaks, et tugevam sugu siis ka lastejooksus ütleks viisis, et oi kui raske oli. Aga tütarlaps, kes selle jooksu võistluse võitis ja kuidel tõesti väga kerge oli, siis vähem kui 20 minuti pärast on sul hea võimalus minna ka pikemale distantsile. Ja selle koha pealt ma julgen öelda, et küll, et sa pärast siis nii rõõmus enam ei ole. Aaron Aul
varusmees on jõudnud finishisse peos Otepää Winter Triathlon 2017 müts. Oled aanud näinud vahva jooksu number 13, Henri Madismäe. Sinu kommentaarid tänasele jooksule. Henri, mis oli kõige raske? See viimane tõus võttis ikka lõpuks läbi. Selge, pole hulle midagi, mine siit trepist tasakisi alla, seal alla on sulle natuke süüa juua ja vaata kriidi ära, et teil külm ei hakka. On näha, et üks pisemaid võistlejaid on tulnud siia finishisse. Number 21 on siin minu juures, number 21 tule siia minu juures, sina vist oled Aaron äkki ja. Kuidas sina kommenteerid temast ja kas ennast aga käisid jooksmas? Ei. Oli täna sinu jaoks raske see esimest korda? Jah. Mis oli sinu jaoks kõige raske? See mäes. See mäes üles tulek, aga astrade peal joosta sulle muidu meeldib? Jah. Selge, oled teinud väga vahva jooksu medal kaelas ja mene trepist alla, sealt saad süüa juua. Ja tundub, et enamus lapsi on ikkagi juba jõudnud siia selle ronimise nõlva peale. Kui nüüd number 3 on tegemas lõpusporti, aga vaatab ikkagi, et ei, siit ei õnnestu ilmselt enam rohkem midagi juurde võtta. Olete tegnud vahvad jooksud, lapsed. Tulge, tulge. Enam pole palju jäänud. Number 6 ja number 2 on veel ronimisnõlval, kui number 6 näeme, et Johannes Kivara on käed lahti lastud ja võtab täiesti vabalt seda jooksu nüüd siit viimased julged asted ja on finis ka tema jaoks tehtud. Ja mul on üks teada on põhistuse peakorraldajale Siim Ausmäele, et Robi Viljamsid küll veel kohale ei ole jõudnud, elu on ikkagi endiselt laif, aga siin toodatakse Siim starti alasse, meil on üks väike tehniline probleem, mis saab ära laetada, nii et ole hea, esimesel võimalusel kiirusta starti alasse registreerimist teil kiivuta. Number 2 on tulnud finishisse. Number 12, Oliver Lätt on siin pikali maas. Oliver, tundub, et sa oled endast täna 100% olnud. Energia nii otsas, et ei oskagi midagi öelda. Oliver, oled muidu kõva jooksumees. See on sul selline esimene raske jooks. Kui järgmine aasta selline jooks tehakse veel tuleb? Mõtled veel natukene. Selge, aitäh sulle tulemas, ole hea. Mine alla taastusalasse. Ja tervitame number 9. Anelle Pedersson on tulnud finishisse. Ka sina saad oma osalusmedali kaela ja saad nüüd liikuda alla taastumisalasse. Põhijooksu stardini on jäänud aega 14 minutit ja 50 sekundi. Kui meil on veel tulemas siin mõningad võistlejad. Number 10. Noormes, kes sa lähed meile trepi alla, tule siit üles tagasi. Siit poolt alla. Tule siit alla. Number 10. Liisi Liivarand on nüüd finishis. Liisi on teinud peajooksu 15 minutit ja 57 sekundit. Siit trepist saab jooksu on teinud numbri 18. Kui on viimase osalena laste jooksul tulemas nüüd finishisse, teeme alla aplausi. Rafael Karu on tulnud finishisse numbri all 20 ja mulle tundub, et tema on täna vist üks nooremaid osalejad. Rafael, kui vana sina oled? Tule ütle mulle. Tagasi jooksis selle raja läbi, mis oli tõsi ja ligi kilomeeter lühem.
Lõppsab ju veelgi toredam olema. Huvitav oli seda näha, kas liidrid nüüd kolmandat korda tornikarpi tulinema üles mäest, sest tuletame meelde, et tänasele kõige kiiremale tütarlapsele ja kõige kiiremal aja ees ka vabapääs meid Eesti meistrivõistlus. Rilli on päris pikaks läinud, sest Paunas on siis vaatavad sellise lootuse. Ma arvan, võistlejad sinna tornikarpi jõudma. Kristo, kas sa näed juba kedagi? Ma näen praegu sõites rajoon, see on üks kindel reegel. Aga liider tuleb nüüd stardiala poole ja vähemalt tornikarbis on taas siin muutumas. Väike vihmasadri juures hakkab jälle tibutama. No siin tuleb see lõpp ka teha siis ikkagi ekstreemi jooksu väärimiseks ja olen oma mikrofoniga siin selle laskumisel ma ülemises tipus ja pilk on suunatud. Teil on võimalik neile liidritele kaasa elada ja kõik ei ole veel lõppenud. Tõus, kõige raskem tõus alles hakkab ja nagu lastejooks näitas. No, liider oli loomulikult tapsika just selle viimase tõusuga. Nii et kolm esimest on jõudnud. Aeg oli orienteeruvalt 2.47, kui oli protokolli õigesti mäletan ja eelmise aasta aeg 5 kilometri peal. Ja läheb põnevaks, kui Kristo ütles, et viimase kilometri peal olid kolm meest 250 meetri peal ennast ära jaganud. Siis saate auto igatahes siit ülevalt paistab ja nüüd hakkavad tulema otsustavad hetked selle nimel, kes võtab teise Teefaldi mäejooksu absoluut arvestusvõidu, mis on tema lõppaeg, kui palju on tema mäkkeronimisaeg, need on selgeks lõpu protokollis, aga saate auto paistab. Ja kuskil peab olema ka esimene jooksja ja me näeme esimest jooksjat. Esimene jooksja väga pikkade sammudega läheb nüüd ümber selle laskumisnõlva. Ja siis on ta õige pea siin meie ees. Kristo! Jaa, ma räägin sellist meest vahel nagu Rein Vares, kes on nüüd ka tornikarbist viimast korda läbi käinud ja teeb selle stardikaare juures selle tagasipöörde ära, nii et Reinul jääb 1 kilomeeter minna. On ta kohal umbes 7-8, nii et kui liider on viimase 100 meetri peal, ehk tõus on minna, siis Rein on viimase kilomeetri peal. Rein tuleb minna, ühtegi tütarlast ma veel näinud ei ole tornikarbist alla tulemas uuesti ja vaatame, kus siis esimene tütarlast meil tuleb. Noored mehed tulevad küll, näod on naerul ja on neid jälgima peab, kellel on siis kelle täna kõige naervam nägu selle võistluse peal. Aga tütarlapsed, ootame teid ka. Saate auto on Kristo Lüka oma mikrofon välja. Kristo Lüka mikrofon välja. Saate auto on lahkunud, mis tähendab seda, et esimene võistleja on ronimas mööda nõlva ülesse. Nii, jaa, ja vahepeal tervitame siis Meelis. Meelis Lill on jõudnud ka tornikarbist viimast korda läbi ja tema rõõmus kommentaar oli see, et täpselt nagu eelmisel aastal. Ei ole täpselt nii nagu eelmisel aastal. Anna on oma raha alla pannud, et ilm oleks parem. See vahe on eelmise aastaga, aga ilm on täpselt sama. Ander Markus Kroon on ka jõudnud tornikarbist läbi ja me saame tervitada kohe-kohe umbes 1,3 kilometrit enne finissit esimest tütarlast. Number 154 jookseb minu juurest läbi nägu väga naerul ei ole, aga vähemalt esimene tütarlaps on meil siis läinud ja järgmine tütarlaps. Ma tema juba teab, et naeratama peab. Nii, Kristo, ma seda siin vahele sellepärast, et mul on... Reu läheb ka. Kristo, mul on võitja, 155 on ajaga 21 minutit ja 54 sekundit on finissis. See mees on ei keegi muu kui Marek Võsu, spordiklubi pro runner mehed. Mees on andnud endast 100% ja laseme ta natuke hinge tõmmata ning siis üritame saada ka esimesed kommentaarid sellelt tänaselt suurepäraselt Teefaldi teise mäejooksult ekstreemjooksu esimene etapp sarjast Eesti ekstreemjooks. Nii, Marek paneb kella kinni, kontrollib pulssi, mees on andnud endast kõik ja enne kui järgmine mees tuleb finississe, Marek, õnnitlused sulle, oled teinud kõva töö, eelmine aasta olid siin samas meega. Eelmine aasta oli sul ilmselt kurb vaadata, kuidas Indrek Tobrelulud sees läheb, aga täna, mis oli sinu rump? Jaas kohe, et ole kiin algus. 12 kiirendus siis. Ülejäänud kõik koos. Järgmine mees, nr. 90 ja siit tuleb ka kohe nr. 24, aega 23.03 ja
mehed on andnud endast parima. Teine mees on Jüri Sirokov ja kolmas mees on Margo Lundberg. Mehed on teinud suurepärase töö. Marekil hakkab juba naeratus näkku tagasi tulema. Mees on andnud endast kõiki, nagu ta ütles, et tema rumbiks oli täna siis ilmselt tuge valgus. Küsin nii nagu laste käest, mis oli kõige raskem osa täna? Kõige see, et see oli nii, see oli jäsa. Väga raske. Et ilm oli sama, mis eelmine aasta, tõus on sama, nii et kolmas kord ikka siin samas teemandil. Kindlasti. Selge, aitäh sulle ja küsin ka teise ja kolmanda koha meeste käest. Mehed, mis oli täna teie trump? Ma arvan, nii on trump viimased 15 meetrit juba. Ja Mardo, kus sa nägid, et enam ei anna Jürit kätte saada? No see lõppu öelda, ma olin võis mööda, et ajab on meil väike oas ees. Ja kõik konkurent oli parem teha. Mina olen kõik viimased teis, et aga väga rõhval. Ei, tõesti lõppu osa. Kui me Kristoga sõitsime täna enne siin päeva algus, sõitsime veel päeva läbi, siis meile tundus, et kaks viimast pauna, mis läksid sügavale põhja, olid nagu selle raja sellised magusad maasikad, siis kas nõustate selle? Just, nõustan. Jüri, sinu jaoks kõige kergem osa küsimises niimoodi, tavasti raskem, aga kõige kergem. Kõige kergem, tõndsin igagi. Etapult raskus peamiselt, kogu aeg oli korralik viimutus. Aga konkreet on meil lähedal ees, et mul on lagant üli ees. Aga rohkem saad väga vist välja panna. Paari näite kaugus on juba. Et see on nii trukke. Selge, aitäh! Ja teeme aplausiga järgmistele lõpetajatele number 8. Valmar Kask on jõudnud siia finishisse ja tuleb siit järjest meie juurde. 119 on finishis. On teinud kõva aja ja hoiame meid siit kaamera natukene vabale. Number 13, Rein Vares on tulnud finishisse. Rein, nüüd on õige aeg küsida, kui jalad on piim appelt täis Arne Liinan üleval. Täna see jooksu kõige mahusam osa. No, see lõpp on nüüd raske. Selge, aitäh! Kõik, kes on lõpetanud, saate kaela osavusmedali ja siit keetrepist alla minnes. Saate siis võtta ka keha kinnitust ja jooksvat, vabandust, kasutavad jooki, et ennast siis taastuda siit sellest keetrepist saate alla minna, see on taastumisala ja lõpestage ennast ära, kui tervitame järgmist võistlejat siin. Ja peakorraldaja ütleb, et massöör on ka siin taastusalas olemas, et minge laske oma jalad piimappest tühjaks masseerida. Number 6 tõstab jalad, vabas mitte jalad, käed taeva poole. Ja Paavi Kork võtab osalusmedali kaela. Taavi, tulete rõõmsa olekuga. Kas kõike rajapäeva või on veel energiat kuskil joosta täna näiteks? Hea, et järgisele ei kui raske käega. Selge, suure täh sulle! Suure täh sulle! Ja päris palju jooksele juba jõudnud siis limase ja laskumise peale viimane kilometer minna. Triatloni legendid ka perekond Bondarchuk Maria Lamin on selle viimase pauna siin enne laskumise ja minnakud stardiala juures ära võtnud jätkinud. On umbes 900 meetri pinna veel finissime, elame neilegi kaasa ja praegusel hetkel tütarlastest kõige vahvama naeratuse ja kõige naervama näoga on minu jaoks olnud number 153, kes hakkab ka ilmselt üsna varsti finissi poole ja finissi alasse jõudma. Aga teistel tütarlastel on võimalus ennast näidata, ma olen siin ilusti enne viimast laskumist ootamas teid, et kõige naervama näoga tütarlaps saab täna siis vabapääsme Tõrva ekstreemjooksule 10. juunil Eesti meistrivõistlustele ja ootame loomulikult ka teisi. Kõiki neid osalejad, kes täna Otepääl ja Tehmandil olid, ootame loomulikult ka 10. juunil Tõrvasse. Eesti ekstreemjooksu karikasarja teine etappi ja Eesti meistrivõistlused, ajaloolised esimesed Eesti meistrivõistlused ekstreemjooksus toimuvad siis 10. juunil 2017. aastal Tõrvas.
Ja Kristo, mul on hea meel öelda, et võitja Marek Võsu aeg on 21 minutit 56 sekundit ja 42 sajandiku. Kaotaja, vabandust teine koht, siis nii on viisaka mööda Juri Širokov, 22, 55, 59, 59 sajandiku kaotus siis võitele ja kolmas mees Mardo Lundberg üldarvestuses 23.04.91 aja kaotus liitlis 1 minut ja 8 sekundit. Aga siin on mehed, kes on tegemas seda jooksu teist aastat ja nüüd saame vaadata küsida. Laseme poisid natuke hingata, vaatame, kas me näeme ka esimest naisterahvast. Ja kui ma ei eksi, siis nüüd on tulemas ka esimene naine mäest ülesse. Number 73 tuleb väga kerge sammul. Nagu poleks tulnudki mingit 5,85 kilometrit. Number 73 on Merilin Kleu, on esimese naisena finishis. Me laseme ta natuke hinge tõmmata ja siis me küsime, mis oli tema jaoks kõige kergem täna. Aga noormes, kes eelmine aasta tegi lastejooksu ja see aasta on kvalifitseerunud põhiklassi. Ander Markus, võrreldes eelmise aastaga, mis on muutunud? No ta on rohkem üles alla hüppaja, see teeb jooks kindlasti tunduvalt raskemaks. Aga hea treening jooksu jaoks. Aitäh. Aitäh. Ja ka teine naine finishis number 154 on Egle Villik. Tema peaks olema ka kõva jooksu tüdu, aga võitja käest Merilin Reu ole ja tule siia poole, siis me ei jää sinna vilistama mikrofoni ette. Merilin, mis oli sinu trump täna teise koha saavutada Egle Villiku ees? Käest alla jooksin kirjani. Aga terve distants muidu jooksite koos niimoodi, jälgisite üks-üks, kes hoiab paremat kiirust. Aga siit lõpumeetritel tulles mulle tundus, et sinu saame nii palju powerit, et see lõhus oleks olla kaks korda pikem. Selge, aitäh! Ma saan aru, teist on energia välja pigistatud, olge hea! Medal kaela ja liikuge alla taastumisalasse! Ka järgmine naiste rahvas on tulnud, Piret Põltsar on finishis. Te olete Kristi Piret Kaili vabandus. Kelli Allap. Hoopis niimoodi, kolm nime ühe sildi peal, aga kõik on tip top, ole hea, liigu ka alla. Ja mul on hea meel küsida paar küsimust. Siin on Roman Kattai mees, kes on ka käinud päris mitmel. Meie liigume jooksult, kui siit mõnud. Roman! Kui ma eksis, oli eelmine aasta ka. Jah, ikka see... Võrreldes eelmise aasta ka, mis oli teist moodi? Mina olen vanemaste. See rada oli huvitav. Ja ilm oli täpselt sama. Hästi raju. Selge, et igati ekstreem jooksu väärin üritus. Nimi annab oma eesmärk. Igati. Selge, aitäh sulle ja 10. juuni tõrvas. Jah, tõtta teid ära. Aitüma, sulle ka! Täna on veteranide päev, soovime veteranile palju jõudu jaksu ja aitäh, et olete teeninud meie riiki. Rahvast muud kui tuleb, siin on üks naeratav naisterahvas, Triinu Kooskorra. Kiitkodus ära teid, 93 ajavõtt, kui te saate kirja, 93. Nii, me kohe küsime mikrofoni, nii, teie kommentaari. Väga jooks. Kas olid teeninud aasta ka? Ei olnud. Aga kui järgmine aasta toimub sama jooks, olete olemas? Mõelgi. Mul oli nii kasvalt võimalest, siis nüüd ei saanud tulla. Aga nüüd ma tegin ära. Mis oli kõige kergem täna jooksus? Kus juures see kõige lõpp? Kõige see päris lõpp, see nii kaksid meetrit. See, et said siit kinni mõtta tõmmata üles. Ma tulin püsti. Ja te kõndisite nii nagu võitja. Selge, aitäh teile! Nii, Anno, lubad mul ka vahepeal rääkida. Mul on vahepeal neli mõtet tekinud, millest rääkida. Jaa. Ma olen jõudnud siia legendi juurde, herra Andres Kübar, kes andis teie täna pasunaga starti oma legendaarse pasunaga ja siis Robi Viljamsi ja Ilma Raidiga täna pillimäeks olnud. No Andres, kuidas sulle tundub? Teist korda Tehvandil mäejooks. Kas on veel midagi, mis jääb sinu kogenud silmale nii-öelda negatiivselt? Negatiivselt mitte, aga no laus lumesadu on veel puudu siiamaani, et kaks aastat on tulnud niimoodi vaikselt lund ja vihma ja kõike muud. Ja just praegu arutame siin
lastedistantsi võita Rasmus Poisoniga, et mis need järgmised etappid meid ees ootavad ja Rasmus on lubanud igal juhul ülejäänud etappidel kaasa lüüa. Aga praegu vaadates neid nägusid, kes siit üles lähevad ja siis viimane väike jupp on jäänud veel, et ilmselt optimism ei ole neid maha jätnud ja kindlasti finishisse nad kõik jõuavad, elamuse nad saavad. Vahepeal läheb meie juures läbi üks tütarlaps, kes võiks pretendeerida täna auhinnal, eriauhinnal, number 153. Ilus naeratus oli Andres, eks ole? Kas täna ka antakse välja parima naeratuse eriauhin? Loomulikult, mina valin tüdrukult, Anna valin poistel, nii nagu alati. See sobib. Kõik osavõtjad tehke naeru näevad pähe, sest varsti valitakse välja parim naerunägu. Ja vahepeal infot nii palju, et Robi Viljams on lubanud tulla järgmisel aastal Tehvandi mäejooksul ise kohale, kui Tehvandi mäejooksu kaava pannakse ka Tehvandi tõus lumega. Kõik tuleb olemas maatud jääkond, siin pidi tulema ka tulemalt kuulus artist Kekoro. Ja ainult Rulaanso pidi kohale tulema, et meil on väga palju staaril kindlasti Maardus. Aga kui rääkida sellest, mis siis selle suvega ees ootab, siis Maardu triatlon ja meie liigume Maardu triatlon. Ja meie liigume ainuke triatlon 2017. aasta suvel 20. augustil Eesti taasiseseisvumispäeval Harjumaal Maardus. Ja enne seda loomulikult kõik need neli etappi Eesti ekstreemjooksu karikasarjas, millest juba 10. juunil Tõrvas toimub teine etapp Eesti meistrivõistlused, ajaloolised esimesed Eesti meistrivõistlused. 15. juunil Pajusi mudajooks ja 5. augustil esimest korda karikasarja ekstreemjooksu karikasarja finaaletappina Saku ekstreemjooks. Aga ühele nädalavahetusele tahaksime meie liigume võistlustes veel tähelepanu pöörata kesksuvel 15-16. juulil 2017 Pühajärvel siin samas Otepä kandis linnulennult umbes 1,5 kilomeetrit alla poole. Merepinnal näha siis mitte, aga 30-40 meetrit üle merepinna toimub üks väga huvitav nädalavahetus, siin on swim ja run nädalavahetus, kus laupäeval 15. juunil toimub esimest korda Eestis selline võistlus, kus ujutakse ja jooksakse ja mitte ainult ühe korra, vaid nii-öelda korduvalt üsna mitu korda 8 ujumisetappi ja 9 jooksuetappi, ehk kogu Pühajärvele tehakse tiir peale ujudes ja joostes ja nimetatakse seda võistlust Pühajärve Swim Run Baltic Challenge. Esimest korda Eestis antakse välja ka Eesti meistriliitid kõigis vanuseklassides alates noorte E-klassist kuni 70+ vanuseklassini meestel ja naistel. Samal õhtupoolikul toimub Pühajärve avavee ujumine, mis lisaks meie liigume ujumis, avavee ujumis karikasarja etapil on ka Eesti meistrivõistluseks sellel aastal, ehk 3 ja 5 kilomeetri distantsil jagatakse välja avavee ujumises Eesti meistrimedalid. Ja järgmise päeva hommikul 16. juunil esimest korda Pühajärve avatloon ja esimest korda Eestis jagatakse välja Eesti meistritiitlid ja meistrivõistluste medalid avatloonis. Registreerimine ja lisainfo sportes.eu leheküljel Multisportiliit, Eesti Multisportiliit on korraldaja. Nii et Pühajärvel kesksuvel 15. ja 16. juulil sellel aastal Swim & Run nädalavahetus. E-registreerimisel loomulikult osalemist tasub oluliselt odavale. Nii, Kristo, olen siin selle tõusu nõlva peal, kus tuleb järjest tüdarlapsi ja mei ja number 154 teeb väga kerged sammud praegu ülesse ja Valdo Jahila vana või jooksumees on ka tulnud siia ja kasutan kohe võimalust, et ei juhtu igapäev, et selliste meeste käest nagu Valdo Jahila, kes on kõvad jooksumehed, saab küsida paar kommentaari lasemide natuke hinge tõmmata. Selle ajaga tegi organiseeritakse sulle ka üks osalusmedal, olge hea! Olen isik viikult Valdo Jahilule osalusmedali. Aitäh, Valdo, oled teinud kõva tööd, panen sulle medali kaela. Ja kui sa oled valmis, siis paar kommentaari, mis oli tänase jooksus kõige kergem osa sinu jaoks? Kõige kergem osa oli start ja kõige kaunim osa oli finishis. Seda vaadet vaadata. Need suured tänud korraldajatele. Aitäh kõik teile osalejatele, kes inspireerisid pimeduspäev. Kõigus tänud. Aitäh, Valdo! Usun, et näeme siin ka järgmisele 3 ekstreemjooksu etapil. 10. juuni Tõrva, 15. juuli Pajusi ja 5. august Saku. Kuidas arvad?
Tõlgas ma juba kirjas, seal kohtume kindlasti. Selge, aitäh Valdo ja tulemast ja ole hea liigu alla taastumisalasse, seal saad keha kinnitada, osutavad jooki. Kell on tiksunud ajale 13.08, mis tähendab seda, et 38 minutit on meie põhijookse kestnud ja veel on tulemas inimesi siia. Üles poole, kui näeme, et number 103 tuleb väga kerge sammuga, tuleb nüüd finississe ja näeme, et ka legendide legend Jelena Bondarchuk on ikkagi tulnud Tallinnast siia, et võtta mõõtu oma perekonna kaaslastega ja Jelena liigub nüüd finississe ja on teinud suurepärase töö, kui number 112 liigub ka nüüd oma finissi poole ja saame sealt ka siis tema ajad varsti kirja. Ja vaadake, millise kerge sammuga tuleb number 68, astub kohe üle finissi joone ja on temagi andnud endast täna 100%. Enam pole palju tulla, kes te siin mäe peal olete, siin all või ülevalt alla vaadate, see on näha, et rahvast või raha peale jagub ja tänasel võistlusel antakse ka üks eri auhind välja kõige vanemale mäejooksust osavõtnud sportlasele. Kes on, saame teada lõpu protokollist, aga number 26 on tõstnud käed taeva poole ja tuleb nüüd siit üles ja vaadake, milline power on number 26 sees. Suurepärane töö on tehtud ja vaatan, et medali jäävajatel, osalusmedalite jäävajatel on käed tööd täis kõvasti. Panen vahelduseks muusikat ka, et teie finiss oleks lõbusam. Olge hea, hoidke kaamera vaba, et siis, kui midagi peaks kaotsi minema, saame kaamera järgi taastada. Paneme teile ilusat muusikat. Seda varsti imestada ka. Miks ma liian haige pole? Miks ma ikka teel on nendes naistes? Kes on tutsab? See on sest, et tõuse ma hästi võimlen ma ja harjutusi heeb. Sest püsivalt iga päeval vajan kaalastada ekraani heeb. Muidu jooksete igapäevaselt? Ei, rohkem sinna rahvast. Ja palju kilometrit selle aastal juba teil sinna on? Mul on edas 500 jooksuvat sada. Selge, aitäh teile, et tulite, olge hea, võimalus liikuda alla taastumisalasse. Seal saate keha kinnitada, juua siit keed prepist alla. Ja meil tuleb siit muud kui võistlejad juurde. Suurepärane võistus on täna toimunud ja olge head. Number 45 on jõudnud finishisse. Üritame vaadata siit ka natukene aegasid juurde, värskeldame aegasid ja inimesed tulevad naeratus näol, tuju on hea, on suurepärane ilm sportimiseks. Ja sportlased, kes on lõpetanud, võivad kaasaluda nii. Tütar on jooksnud, ema on jooksnud. Kuidas on, kuna isa jooksnud ole? Nii, sinu jaoks, täna kõige kaunim. Sa oled sellise olekuga, nagu poleks see 5,8, mis teame, et midagi. Selline hea sirge maa, jooksed sõrgid läbi. Tead, see on nii, see metlik. Selge, aitäh, liikuge taastusalvasse, et seal on teie jaoks materjal olemas, millega saate ennast taastada.
kõige parem. Väsitas. Kolm korda tordikarbis käia. Ei ole vist lihtne. Ega ära küll, eh? Aga ma usun, et see akordelmees, kes tordikarbis oli, süstis piisavalt motivatsiooni, et veel kaks korda sinna tagasi tulla. Iga korralik. Selge, aitäh sulle, oled teinud suurepärased jooksu ja vaatab teie külmeta, tuu siin üleval hakkab tõusma. Tervitame võistlat number 16, on temagi tulemas piisisse ja number 2 on enne teda siin, on Kaidi Lepi. Ja nüüd on ka 124 meie juures ja tema järel kohe number 4. Ei keegi muu kui Piret on number 4 finishis. Ja meil puudubki informatsioon, kas... Ma ei tea, Risto, kas saanud informatsiooni on meil peaaegu kõik juba jõudnud siia ronimise seina peale või ronimise mäe peale, et siit ülevalt vaadates ei paista küll kedagi seal kaugemas nurgas jooksmas. Ei ole mul seda informatsiooni, aga kui on nii, siis ilmselt on enamik lõpetanud, jah? Ma arvan, et need viisijad, kes on rajal on, siis nad võib-olla üsna varsti ka jõuavad, aga suure tõenäoliselt enamik. Vaadake nüüd, kuidas tullakse jooksu finishisse, käsi käes tulevad, see on 86 ja 114, õnnelikult finishisse. Raivo Loost ja küsime ka kohe tüütarlapse nime. Malve. Kuidas see on? Kas terve jooks olite käsi käes niimoodi või ainult see viimane osa? Ainult see viimane osa. Teie jaoks kõige ilusam hetk. Täna siin. Kui mees on ootamas finishis. Selge. Aitäh teile. Ja näeme veel mõningaid võistlejaid tulemas mäest ülesse. Niimoodi kummardades vastu võtmas. Ja number 23 on ka jõudnud finishisse. Helen Hiob on tulnud. Helen, sa oled sellise olekus, et saad ilusti rääkida. Oli see sul teine mäejooks? Jah, teine. Võrreldes eelmise aastaga oli rada magusam, mõnusam. Eks meemsus rohkem pakkuva või kuidas? See finishi tõudus oli äske, mis sinu ka pandi. Aga muidu väga lahe rada. Selge, aitäh sulle, ole hea, liigu taastu saasse. Kristo, mine sinna nurka. Ja me võtame vastu järgmise võistleja number 49. On Jaanika Aruots, on ka finishis. On näha, et tütarlaps on jooksnud kõigest 5,85 kilometrit, roninud 110 meetrit mäest ülesse ja ta on nii rõõmus, ta on nii õnnelik, aga peabki olema, sest mäejooks on õnnelikult sellele raske tundub. Aga ma pean tunnistama, et ma olen täna olnud umbes 20 meetrit merepinnas allpool pidevalt. Ja kui ma nüüd siin olen päris ülevalt siin suusahüppetorni jaamil, siis siin on ikka paganama tuulile. Ma ei oleks uskunud, et nii tuuline sõbrad siin on. Ja sellepärast me siin nii soojalt riides olemegi kõik, et siin on tuul. Ja number 31 on ka finishis. Ei jää viimaseks, tule aga tule jooksuma! Nii, head sõbrad, meil on võimalus siis Jaanika käest küsida see geniaalne küsimus, mida Hanna Proon tavaliselt küsib võistlejate käest, aga kuna täna oli tal nii palju muid küsimusi välja mõeldud, mida küsida, siis ma küsin Hanna eest selle küsimus ära. Kuidas sa ennast Jaanika tunneb praegu? Esi! Aga võiks veel? Ei.
Täna mitte, aga kas 2018. aastal teeme jälle seda võistlust? Võibolla tehti. Kas sa 10. juunil Tõrvasse, Tõrva ekstreemjooksuga tuleb? Aga kui sa nüüd mõtled veel minuti ja kui ma tulen sinu juurde tagasi, sa ilmselt ütled jah, sest sellist elamust nagu Tõrva ekstreemjooks tasub ka nautida. 10. juuni 2017 esimest korda Eesti Vabariigi ajaloos kuulutatakse välja seal siis võitja erinevates vanuseklassides alates laste e-vanuseklassist kuni kõige varemateni.